double strike. Wih, gabon. Wah, ukuran ikannya. Halo cuy, ketemu lagi ya. Kali ini kita mau nyoba mancing ke salah satu spot di sini. Ini kita lagi menuju ke spotnya, jalan kaki. Karena teman-teman ada 3 orang itu di depan. Kita coba spot baru buat mancing, mudah-mudahan dapat banyak. Yuk, sebelumnya jangan lupa ya, bantu Sandal Desa buat subscribe, like, sama komennya biar tambah semangat bikin konten. Perjalanan kaki kita kurang lebih 15 sampai 20 menitan untuk ke sungainya. Tuh. Bekas tambang tanah merah. Cari sumbing. Apa? Rintangan cuy. Ya, lenak kita. Rintangan membentang. Oke. Apa ini? Anu, Belalang belalang. kupu-kupu. Dia makan nasi. Belalang. Jalur untuk menuju spotnya cuy seperti ini, agak ekstrim. Spot ini berada di samping air terjun. Nanti saya videokan sebentar. Terjal. Rintangan susah, Saya, itu ya. susah, tapi kita datang terbayarkan. Ya, oke. Pemandangannya juga bagus di sini. Belakang hutan. Nah, teman-teman bisa lihat kan ya. Tuh. Yuk, lanjut jalan. Di sini juga banyak selada. Ladangnya. Ada durian juga. Banyak kan selada. Nah, akhirnya sampai di spot pertama. Itu di atas sana ada air terjun. Nanti kita ke sana. Sana weh. Sana weh. Gimana guys? Ekstrim enggak? Ekstrim. Ekstrim banget ya? Jalannya ekstrim. Tapi nanti akan terbayar sama suasananya alam. Nah. Masih perawan tuh. Dan dianjurkan dan Ya, sini sering juga banjir tuh. Kalau pas musim hujan, airnya meluap. Sering terjadi banjir. kita pakai pancing 2 ukuran 05. Pancing wader. Umpan cacing. Pancing target barakuda. Barakuda, siap. Target di sini kita barakuda
atau tuna sirip kuning. Nice. Oh, dapat saudara. Trek sama. Kan ada yo. Ini banyak ikan nila. Sempat katanya warga dikasih beberapa kilo nila untuk kembang biak. Oh, jatuh. Habis pan. Sambarannya begitu luar biasa. Sambaran ikan wader. Gak kena guys. Oh, gak kena guys. An hour later. Belakang. Sambaran. Gimana? Hah? Pegang. Tuh. Wih, lumayan sambaran. Right. Biar bisa Telat. Minutes later. Ini namanya terjun leader, berada di Kecamatan Ronggon, desa apa ya? Siapa ya? Leader, desa leader. Itu yang itu juga sebenarnya aliran air, karena mungkin airnya kecil jadinya dia ke sana. Kalau kita banjir bisa sampai ke sana.
Strike. Cekelan. Oh, ternyata kena sayap, kena sayap. Bukan dimakan tapi kena sayap. Strike guys, strike. Wow. Babon. Babon. Strike. Strike. Satu kurang tangan. Tersangkut ternyata cuy, tersangkut. Teman strike, strike nampaknya besar. Dorang sana tuan, cuy. Sakit pas elang lah Babon. lumayan lur. Lumayan. Namanya ini wader pari cuy. Wader pari kalau di sini. Mungkin kalau di tempat kalian nggak tahu namanya. Nah, pasang umpan lagi. Lumayan dua garis sih. Nah.
lomba strike. Coba kita lihat siapa yang duluan strike. Strike lagi. Strike. Angkat dong. Wih, sama lagi strike juga. Ini double strike. Wih, dapur. Wah, ukuran ikannya jumbo-jumbo. Ih. Baik. Oh, enak. Wih. Double strike.